Welcome, welcome, welcome na Centro di Barrio Norte. Awe Drunken Cast for di Hydra. Nos ta casi live. Nos ta live for di Centro di Barrio Norte. Nos ta dal un live stream enana, pero e señalnan pa master control a keda pega somewhere. Cierto, den studio. E señal di internet a dal un walking back. Pero awe cu nos ta for di Centro di Barrio Norte hunto cu Jason Yarzagaray. Ay, si, bo mesa. Nos aki na un Drunken Cast, algo diferente be aki. Algo diferente. Nos a dal un, esaki a biki brillante di, pero dal un Drunken Cast prome cu Prome cu concert, prome cu rock show, nos ta dal un Drunken Cast y bo mesa. Si bo scucha patras, e ta DJ Tech ta bati tocando DJ Tech ta bati, bati di awor basta rato caba ta for di ambiente. Ainda bo tin yega hasta di Barrio Norte, bo tin Yega, Hydra yega. Rock Festival, bo tin cinco Awor, banda local. Sí, pa awor bo ke wak esaki, ya mi tin dos, tres cerbes mas bebi. Y si bo ke tri cerbes, yega, y si bo ke tri tambe yega. Jason ta paga. Mi ta paga, just manda mi rekening, mi ta manda rekening pa Almainta. Para, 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 para. Almainta se ta NPC, ok? NPC paga su cuenta. O sea, tiene ku no hospital. Pero bo Ah, Jason, awe, nos tin cinco banda. Dal bai, menciona e bandanan, paso. 1986, 1986, nos tin Ferdinand, nos tin That Song Syndrome, nos tin After Dark, nos tin Freak on a Leash, sorry, Fierce Unleashed, nos tin Dark Shores. Dark Shores. Cinco banda, hopi cantica original awe nochi. Sí, awe ta un focus grandi na cantica original. Nan a train hopi duro, nan a buta bon ambiente den e soundcheck caba, ma tene cu ta tin basta interes. Ayera nan ta. Sí, ta tin basta interes caba aki den nan, hende nan cana kibra ora cu nan scucha banda nan toca. Dus abo falta di akinan, tin un parkeerplaats enorme, e sal di bala completo di Sete Barrio Norte ta parkeerplaats cu security guard, luz en di, dus bo auto ta safe. Tin Balashi awe cu dos bar, e garoshi di Balashi y Chubato Beer. Balashi on tap. Ey, Rubai, di skega, e koi ta smooth smooth. Bo tin Hendrik cu Chubato Beer. Chubato Beer, si koe mi brother otra vez. Brian, Brian. Si, tambe ta ey. Bo tin el bloemedena, bo tin diferente vendors, bo tin pornographic, pornographic, por. Sa, pa pa no scucha bo. Si, si, si bo mente ta fucking sushi, pornographics, enanan. O'Neal tin su cushina cla. Nos tin DJ Tech. Nos tin Live Tattoo, Scribble. Live Tattoo, Shem Florin. Awor tin special, Shem Florin bo ta yendo. Si, y si bo bin cu Shem Florin, Ya, extra. No no sweet tampoco, dus no bay abusa, pero no, mi sa bisa. Hey, Shem Florin tres dot. Tres dot. Ya, ya mismo. Y sound, luz, cerca di Sharp, Sharp Production. Sharp Production. Voy a ban cuminsa bay. Nos tin Chubato, nos tin Apex. Apex, si. Nos tin Sharp cu ta esun cu tin e sound patras. Sound cu luz, eh. Nos tin Tropical Bottling. Tropical Bottling cu su cerveza. Cu tin, tin Grey Goose, tin New Ones, tin Dosey. Cu ta. Dosey cu ta nobo nobo. Nobo nobo. Yega bo dale, testing. AG Up. AG Up, bo tin. Robertson, Fire Protection NV, nos tin Rock House cu ta Orange Studio cu ta patras Desi cu ta pusha patras di Rock Discovery. Danki na Desi pa apoya e genre aki pa añas ruman, decadas, decadas ruman. Tempo cu mi tata pucha como 50 aña pasa ya Desi tata bati rock cabo, gaya gaya gaya. Janera anto. Segun mi tin NPC Production. Si, pero NPC Production nos mester a paga pa pa pone NPC. Si, si. Tur e sponsornan a duna placa, nos no, nos no. Na pura bisa, ay man, nan a pica nan. A pica nan pone NPC. Nan a laga James haci dos video, ah, ay pica, pica. Anto mi super super patras, mi a caba di DJ Tech, tambe ta un di e sponsor akinan. Dus ambiente tin. Yega keda cinco banda atrobe apoya e guys and girls nan aki pasobra bo tin ye banda local mucha young mucha young si y bo tin ye fucking bieu nan mane Silvi. Awor, mi sabi, ainda mi wak Silvio. No, Silvio ta baha ku Silvio ta, helikòpter. sí. Sí, sí, sí. Silvio ta diva. E ta, e ta, e ta yega, e ta kasi un entrance, no? Kere Bo ke sa? se baha de Michael Jackson. Ta bin Pa wak, arriba. pa wak Drake ta kana rònt ku lighter, bo sa, mi ta kere ora Silvio yega. No sé, e mester pretende di hasi Sí, algo. nan ta hasi pyrotechnic, bo sa, bo sa estrellanan di Drake ta para, Arriba. Drake ta para ku estrellanan. Ay, bo tin, de bo tin banda, bo tin 1986, bo sa un banda yong. Hopi yong, sí. Banda mane, Mas na ku ta na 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 band. de band aña. Sí, tremendo, hopi talento. M'a skucha un kantika di nan bisao para, m'a skucha un di kantika di nan graba na Atis, tremendo, ba ma. Se ta na kabesa kere resien. Sí. E ta como Truth and Dare. Ah, no, ruman. E lo mi ta lubida bo nomber. Truth and Dare, Truth and Dare. Un kantika nobo di mas mas reciente nan. Bata basta bon. Sí. Si kere hopi hende ta conoce nan door di kantika Boom Boom Boom. Ya, Pretty Girls in the Mix. E kantika na gana para ta. Sí. Despues di nan bo tin Last Song. Last Song Syndrome ku ta mester bo ta gusta Cranberries ne, bo lo bo lo enjoy. Ta un band tambe kantika full original. Tremendo. Awe e biaha awe loke ta diferente aña e biaha pa nan tu nan ta bai toka show sin drum. Sí, nan ta bin ku DJ, no? Nan tin ya un Track, un DJ. Pero ta algo Prome biaha na Aruba? No, mi ta kere, pero nan ta banda toka basta tempo kaba na Aruba. Sí, sí. No, pero e style di bin, lo bin ku drum, anto No, mi kere no biaha. Dado que si aña pasá tabata un banda bin sin drum. Entonces ta ti biaha bo mester pasobra drum ta na Aruba ta difícil pa haña. E hendenan, e hendenan ta yegando, Jason, tin mas mas cada bia mas hende ta yegando. Sí. Comenzá. Por ta por di shete or abo, dus awor hende kumsa drenta, e prome band kumsa toka ocho or, dus awor. Hende famoso. Ah, se ta suba ka Hende famoso. 1986. Bo no conoce? Vamos hende famoso. Ken ta Kiko Ruman? Hende famoso. Vamos a hacer tocar, para tocar, tocar. No, no, mi yu ta mi yu ta 86. Bo ta baha ya, bo ta baha bo yu. Ya, ya. A mi me toca. Awor mi sa pa. Hala un banda, hala un banda, pone icy hot riba joint, né? Vamos com o yu rato, yu rato, toca. Vai, a ver, no, no, la gran, sí. A ver, no, suave, suave. Sí, suave, suave. No voy a saber, si 1986 Por arriba, sí. Verá, no ta durante e prome banda ku toka verá. So, bo tin 1986, bo tin verá Last Song Syndrome, After Dark, Fears Unleashed i Dog Show. Dus Jason, nos ta ba, no purba bai un live nana e no logra, o nos ta dal un kode pura. Ja, so dat live Nos ta hasi largo, pasobra nos tin ku warm up ainda. Laga lugar pa prepará pa move un poko. Pa e concert i kuminsá reaksha di loko pa bai kas. Ja, probar. So, falta di dos man. Falta After Dark tambe ta toka, di tres man ta toka. Anan ta anan ta covers. Nan ta bai loke nan ta covers e abia aki na Hyder ta kanteka nan ku nan ta toka na otro kaminda. So, nan tin un Repertorio unique full. Special pa awe nochi. A ver, tremendo. Si bo ta gusta nu metal, bo ta gusta kantika di early 90s, late 90s ku early 2000, sa ta bo banda ku skucha. Despues di nan nos tin Fears Unleashed, tambe ta covers pero nan ta nan ta un original ku bisa awe. Na bisa mi un Un nobo nobo ku bisa awe. I un mi nan ta bai bin kuné. Na final nos tin Dark Shores, ku tambe ta un banda original, nan tambe yega di Puerto Rico. Bo sa, ora bo tin pagara, ta bara, anto na final tin e Oh, sí. Hey, esei. Sí, sí. Di manera ku ta bai pa tin suave, e ta keda Sí, ta keda boa, boa, boa. Ora bo yega na e banda, Dark Shores e ta ora Herbert kuminsá riba stage. Ei nan bo ta ku wanda, pasobra ta dal. Nan bo tin rap, si bo ta gusta Slipknot ke esei nan, esei ta Comenzá, si bo kaba kinan tambe. Sí, nos ta bai, nos no ta keda largo. Mi ta kere nos a pasa un tiki riba tur kos. Mi ta kere un tur kos ku hende bini, deseá e bandanan éxito i mi ta kere nos ta hasi un show, un after after concert. Pa nos pasa manera ki con tur a bai con No sa, no, con no werk. Sí. No, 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 laga un siman pasa pa nan bin bek. Of pa mi bin bek nan timo, paso. Yeah, con esa 20 florin so. Entrada 20 florin. So. Y segun mi scucha, e ta bon bendi, pero tin kaarchi ainda na porta. Sí, yega na porta, lo aki ta wanta. Ah, ta wanta basta. Lo aki ta wanta opera. Yega, yega, nos pone bon, bon ambiente, apoyá e muchanan, apoyá tur hende, y bo mesa. NPC, Albainta, Litwos, Out of Shot, haciendo nos best pa apoyá e banda. Professor ku ta bek na rua. Keda? Professor ku ta bek na rua. Sí, sí. O sea, la persona se luz na aki con que ta bek na pero el a, no, el a regalá nos dos luz. Dos luz, sí. Awor, Roxanne, mi no sa si ta bo famia ta bay toca awe, pero nos ta apoy'é. Pa bo no keda afó. Guys, mi ta kere esei ta tey, Jason. Nos ta contento, nos ta happy cu nos por a aporta. Y pa wak Reggie cu sa cana riba abou. Reggie cu sa pone rond caba nan. Sí, Reggie ki men pura caba pa mi sali dje kinan. Baby mester come. Reggie, dale otro.